Saviez-vous que le cri des vélociraptors dans Jurassic Park a été créé à partir de bruits de tortues qui... comment dire, qui copulent? Et oui, ce que vous venez d'entendre à la base, c'est ça, mais en un peu modifié. Et ce n'est pas le seul bruitage de cinéma improbable. Dans E.T. par exemple, les bruits de pas de l'extraterrestre sont faits par un mec qui met ses mains dans de la gelée de fruits. Écoutez. Maintenant, je peux plus m'empêcher de visualiser un mec qui met ses doigts dans de la confiture pendant que je l'entends. C'est affreux. Voilà. Dites-moi laquelle vous trouvez la plus chelou. Est-ce que ça ruine un peu votre enfance? Et dites-moi aussi si vous connaissez d'autres bruitages improbables. Et abonnez-vous pour connaître plus d'anecdotes de ce genre.